Sa manang nga one person, iti natiliw, aga po iti kasong acts of lasciviousness, can iti rape with sexual intercourse. Si akusado, nga 20 o 48, nga taga Patag, Ilocos Norte, may kila nga tato, most one person, iti kinagnet, iti police, kadang kitinig, iti warrant of arrest. Namuan nga sumasangot 7 counts of rape by sexual intercourse, ken iti 7 counts of acts of lasciviousness conduct. Ti muna akaso na nga panag-arames ket awan tin rekomendar nga bail nga idinto nga ti acts of lasciviousness ket nai-rekomendaran dito iti 180,000 na pesos voluntaryo masimuko datoy akusado apaman nga nakitanan datoy bitbit nga warrant of arrest iti arresting officer manipod iti silag iti patak na ipamaligan examination finding muna iti hospital sakbay nga pasubli iti korte nga nagtuudan dati warrant of arrest na pasyente at PNP nga rekwente kung daway namang sumbat dati akusado iti reklamo kung tangkuan ang uputang dagsen dati kaso nga sangwen. Iti sa balipay nagdamag na pasamak ti uram iti may sa pagtingan iti Sitio 3, iti Barangay 35, Davao Sur, iti Lawag City, iti Lain Kalman. Sa report iti PNP, iti pagtingan ni Wilma Pascual de la Costa, nga iti agdama da iti Metro Manila, ken residente iti nakamat ang barangay. Ti Karuba ken Kapsat, ti akit at balay nga tunan Butasan Pascual, iti nakadlaw, nga na dito'y pagtingan ti Kapsat na ket Moramen, isa Gapuna, nga nakita iti tulong manipod iti barangay kinintawag da iti Bureau of Fire Protection. Nag-responde nga tagdagos iti PFP iti lugar ket ito'y nga nasusiban iti apoy babaymat lang iti panangatulong da presidente iti nakamat nga lugar ket nagtinag nga first alarm laeng dato'y kapisyo ti apoy nga nang lamot ti pagtingan ni ati Agtagibalay. Alas 5:45 di Kalman iti panak-contain dato'y apoy iti agdaba hanpay nga madeterminar no iti danyos na tinaurang mapagtingan ken ani iti nakaiga po iti panakurang iti pagtingan ni Pascual iti barangay Gabo. Nagpalagip iti CDRMC kanitay Agtagibalay na masapul ng tananimbag iti pagtingan ng Panawan at nari ko sa matilikan iti panakuram amangan lang talaga tayo din nakasaksak nga di napuputan nga naliwayan no nagitay gasol nga so iti kanguran tata nga pag kaudan iti oram so iti agdama iti banal ket aon pa iti report ti BFP no anya iti pots of fire dati panakuran iti pagtingan iti barangay 35 Davao Sur iti Sirag iti Lawaga. Damag pelang manipod si PNP, ken PFP, Idol, Dennis Alipio, Tatak, Armen.